Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi lusu kmoto a tapu 17 augustus di psa de go na Guyana èn a doro bun. A sa taki dape nanga en partner presidenti Irfaan Ali fu Guyana èn a moro prenspari sani abra san den tu bigiman disi sa taki na oli nanga gas. Bika leki fa un sabi, dan ini den tu kondre disi bun furu oli nanga gas feni di mu kon na loktu, so meki ala tu kondre kan abi wan moro betre korku tapu san den ekonomia kan drai. Fu di wi presidenti Chandrikapersad Santokhi de na Guyana nownow de, dan okasi de fu taki nanga bun furu sma. So wi presidenti sa abi wan miti makandra a tapu 18 augustus nanga a bigi basi fu CARICOM, a sekretarisi-generaal Misi Carla Barnett. Bika bun furu sani de fu taki te wi e taki CARICOM tori, fu san Sranan de wan memre tu. Ini a delegasia fu wi presidenti Chandrikapersad Santokhi go na Guyana, dan wi abi wantu ministri di de na ini a delegasia tu. Den ministri disi sa taki nanga den partner abra wan lo sani di abi fu du nanga ala tu kondre. A moro funamku tori di o taki na a bow fu a broki abra Quarantaine liba. So a ferwakti de taki a fisiti fu wi presidenti nanga en delegasia go na Guyana sa tyari bun kon gi Sranan èn eresi den froktu sa de fu si nanga piki di a wrokomakandra disi, a stinga disi sa tyari. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.